ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam dat nga ai nu wa hpunau ji nban ni yawng, ngwipyaw simsa shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat lu nngai law. Dai ni Jun-lai shata 24 ya laban bat 5 ya shani re, Jinghpaw shata shangan ta praw 10 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e, Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, Nawku Hpung shiga, buga ndau lamang de a hpang, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe hkam madat la nga ga law. Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 13, kaji 18 kaw nna 23 du hkra rai nga ai. Lam ntsa e ga dat ai nli gaw, Karai a mungdan hte seng ai mungga hpe na la tim n chye madat ai wa rai nna, n hkru ai wa gaw, dai wa a salum sindai hta gat bang da ai nli hpe lagu kau ya ai. Lungga e gat ang ai nli gaw, mungga hpe na la ai shaloi jang, kabu gara hte hkap la ai wa rai nga ai. Rai timung, shi hta aru n jung lu ai majaw, loi hkring mi sha tu lu ai. Dai mungga a majaw, ru tsang ai, zingri zingrat ai hkrum ai shaloi, dai jang htingnut mat wa ai. Ju singwum hta gat ang ai nli gaw, mungga hpe na la timung, dinghta ga na myi ru myit tsang ni hte sutgan e hkalem ai lam ni gaw, dai mungga hpe ka-up sat kau ai rai nna, asi n si lu ai wa rai nga ai. Ga sau kaja hta gat dat ai nli gaw, dai mungga hpe na la nna, dai hpe chye na la ai majaw, asi htam 100, htam 60, htam 30 rai si ya ai wa rai nga ai, ngu wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Jachyum mungga hpe hti sumru yu shaloi, nli gat ai wa a ga shadawn ni hpe e anhte na lu ga ai. Dai re ai majaw gaw, nli gat ai wa a ga shadawn hpe madat nga mu nga nna, Madu Yesu tsun nga ai. Shing rai marai langai ngai gaw, sumsing mungdan lam hte seng ai mungga hpe na nna, n chye madat ai zawn nga nga yang e, nat Satan gaw sa nna, dai wa a myit masin kata hta gat da ai nli tum hpe baw kau na rai nga ai. Dai wa gaw lam ntsa e hkrat ai nli tum rai nga ai. Nlung rawng ai ga ntsa hta hkrat ai nli tum gaw, mungga hpe na la ai shaloi, kabu gara ai myit hte kalang ta hkap la ai wa nan rai nga ai. Rai timung, shi gaw aru n jung lu ai majaw gaw, jahkring mi sha hkap la lu na rai nga ai. Madu a mungga tara lam ni a majaw, ruyat jam jau shoi hpa hte zingri zingrat hkrum wa ai shaloi e, dai wa gaw kalang ta rawt hprawng mat wa na teng sha rai nga ai. Bai, ju hpun ni a lapran hta tu kaba wa ai nli tum gaw, mungga hpe na la ai rai timung, mungkan a lam ni hpe hkrit tsang ai hte lu su nga pyaw lam ni gaw, mungga hpe ka-up kau lu ai majaw gaw, asi n lu si ai wa hte bung nga ga ai re. Bai, kaja ai ga sau hta hkret ang ai nli tum gaw, mungga hpe na la nna, chye madat hkap la lu ai majaw gaw, asi law law si ai, nkau mi a asi htam 100, bai nkau mi htam 60, nkau mi htam 30, law htam wa ai lam byin chye hpe Madu Karai Kasang tsun shadum da nga ai law. Ya matut na nawku hpung shiga ni hpe hkam madat la nga ga law. Simsa lam hpe nuclear laknak hte n rai, laknak dawm kau ai hku nna gaw gap ai lam re. Shi a laika buk Disarm and Disarming: Peace Is a Gift hta, wa shara byin 44 gaw, 2025 ning May shata hta wa shara byin tai wa ai hpang, shi a sharin achyin ai lam ni hpe shagyin la let, Hkristan ni simsa lam hpe shaga la ai lam hpe myit sumru yu lai wa ai. Tengman ai simsa lam gaw, hkrung rawt sai Hkristu kaw nna hpang wa ai rai nna, shi a awng padang ai lam gaw, zingri zingrat ai lam n re ai sha, tsawra myit sak jaw ap nawng ai lam, mara raw dat kau ai lam ni hku nna lu la ai lam, wa shara byin sang lang dan nga ai. Majan ni grai law hkra byin nga ai hte, hpyen masa rawt jat wa ai mungkan hta, simsa lam gaw masha shagu a lit rai nna, shani shagu na sak hkrung lam hta matsan dum lama ai lam, mara raw ya ai lam, htinglu htinglai ai lam ni hku nna, hpang ra ai ngu nna, shi ahkyak shatai tsun da nga ai. Wa shara byin Liyu gaw simsa lam hpe tengman ai lam hte gaw gap da ai, ngu ai hpe ahkyak shatai nna, hpyen n-gun shing n rai, nuclear laknak lang nna, shim lam hpe madi shadaw ya lu ai, ngu ai myit masa hpe ninghkap tsun da ai. De a malai shi gaw, hpring zup ai simsa lam gaw laknak dawm kau ai hku nna lu la na re, ngu nna ngang ngang kang kang tsun let, mungkan ting laknak lang gasat gala lam nnan byin wa ai hte hpyen masa hpaji rawt jat wa ai gaw shinggyim masha ni a matu grai kaba ai hkrit tsang hpa byin shangun nga ai, ngu sadi jaw nga ai. Shi gaw Never Again War ngu ai npawt tara hpe bai gram lajang na matu tsun shadut nga ai. Shi gaw masha langai hkrai akyang lailen nden marai a ahkyak ai lam hpe mung madi madun da nga ai. Soviet hpyen du Stanislav Petrov gaw matsun maroi ga ni hpe myi pat nna madat mara ai, shi a myit masin hpe hkan sa ai hku nna, byin mai ai nuclear majan hpe pat shingdang na matu, karum ya ai lam hpe bai myit dum shangun ai. Masha langai a galaw ai lam gaw labau hpe galai shai ya lu ai hpe, wa shara byin sadi hkrup nga ai. Hpang jahtum, wa shara byin Liyu gaw manghkang ni matut manoi byin nga ai rai tim, Hkristan ni hte kaja ai myit rawng ai masha yawng hpe myit mada shara nga nga na matu n-gun jaw da nga ai. Shi gaw masha shagu hpe Hkristu a tsawra myit, tinang hkum hpe jaw ya ai tsawra myit, zingri zingrat ai lam n galaw ai, simsa lam hpe tinang a sasana magam hku nna galaw nna, grau tara rap ra ai hte simsa ai mungkan hpe gaw gap na matu n-gun n yawm ai sha shakut shaja na matu tsun shadut da nga ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nye Seng Tu shangai na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, shagam dat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Dingsing Jau Aseng, Lana Shara Ninghtawn, Lana Zup Ja, IDP camp kaw shanu nga ai Zingwa Hkawn Tawng gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa a chyeju hpe shakawn nngai. Tsawra ai kanu kawa ni e, lusha ni hpe e grai sadi ga, ya prat gaw ana law magang, si law magang, si law magang, ana law magang, namhpan lusha ni hpe mung ja ja sadi ga. Masha ni gaw gat rai hku nna she galaw ai majaw, n hkrak ai malu masha ni hkrai re. Dai majaw, lusha hpe mung sadi hkam ja ai lam hpe mung hkan sa let, hkawm sa shakut nga ga, nga na yawng hpe shadum n-gun jaw dat nga ai. Bai na, Zingwa Hkawn Tawng kaw na sha, dai ni na ten hta mau na zawn, malu masha hta hkan ai kun, mungkan shingra hta hkan ai kun, anhte hkum hkam ja lam n chye hkan ai kun, a kajawng jawng sha rai, machyi nna si bat ai ni grai law wa ai hpe mu mada lu ai, si mat wa ai ni hpe yu dat yang, asak grai kaba ai ni mung n re, asak 30 hte 50 lapran na ni law ai hpe mu ai. Dai majaw, anhte nang ngai yawng, lusha hpe mung sadi let hkam ja hkra, hkan sa shakut hkawm sa nga ga, nga na shadum dat nga ai. Tsabung Jau Ginwang, San Luka Ninghtawn, hka shang kaw nga kaba wa nna, ya Shweli Jau Ginwang, Nawng Lung Shara Ninghtawn, Nawng Lung kaw nga shanu nga ai Cecilia Hpaulu Bawk Sin gaw, ya ten anhte num ni, gumgai n nga, mahkawn n nga, nawku jawng sa yang, shingda hpaw hkyen ai zawn re, palawng hpun labu de yu yang mung, labu bu ai zawn n rai hkra, bu ai ni gaw hpa n ra, n bu ai ni shawng hkan bai dung, dai zawn re ni bu ga ai ni gaw, n kaya, n bu ai ni she kaya, nkau myit hte n lawm ai. Dai majaw, nawku jawng sa yang gaw, labu palawng htuk manu ai, puhpun sumdi na she, nawku jawng sa ga, nga nna shadum n-gun jaw da nga ai. Muse Jau Aseng, Deng 105 kaw nga lai wa nna, ya ten, Miwa mung Henan Dingju kaw shanu nga ai Maria Ying Myaw gaw, myit dum nga ai, ngai hpe galoi mung tsawra myit kaba hte, lusha ni hpe e mari shagun jaw ya sai. Ya aten, Janghkaw kaw shanu nga ai aning Satau Dau Nan hpe grai chyeju dum ai hte, aning hte magin jinghku ni yawng galoi mung ngwipyaw hkam ja nga u ga hte, galaw sai magam bungli ni yawng Karai Wa shaman ya u ga, nga nna chyeju dum myit dum shakram da nga ai. Waimaw Jau Ginwang, Japu mare hta nga lai wa nna, ya Parana Jau Ginwang, Shwi Zet, Hpunglawk mani hta shanu nga ai Jan Bernadette Lazing Htu Ting gaw, Karai Kasang a chyeju hpe e shawng nnan e shakawn ai. Lai wa sai, hkajaw poi hta e, anhte Parana Jau Ginwang na ma ni hpe e dabang hpaw ya nna, ma ni chye mai ai tara ni, nawku hpung a lam ni yawng, sharin ya ai majaw, grai chyeju dum ai. Sa sharin ya ai Wa Jau hte Mama a sara sarama ni yawng hpe mung, ma ni yawng a kaw malai, chyeju dum dat ai lam, myit dum shakram da nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, shingwi shi malang htu raw shingwi shapyaw da ai, Jan hte Shata ngu ai kanu kawa shakawn shagrau ai yu ngwi mahkawn hte shiga madat nga ai ni yawng hpe shingwi shapyaw ya na ga ai law. Munggu jau aseng Munggu lawk kru Hpau Jung Pa mare kaw shanu nga ai, Hpungtau Pawlu malang Tulum gaw shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Muse jau aseng Chyu Kuk Pangsai hpung masha ni hpe laban bat shagu nawku daw jau akyu hpyi la lu na matu, shagawk hpe nawku jawng shatai sakjaw ap nawng ya sai, Sara Nhkum Kumse a nsa wenyi Wa Karai Kasang, tsawra matsan dum lama ai chyeju hte ngwipyaw ai ja sumsing mungdan hta angwi apyaw ban sa lu u ga, ngam nga ai nta masha, Sara Jan, Mabrang, Mahkawn, Manaw, Matu ni yawng, myit mang hkawm sa lam shagu, myit ngwi simsa ai hte galaw gun hpa ai, awng dang la lu mu ga matu, myit dum kyu hpyi shakram let, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa, Dinghkung kaw nga lai wa nna ya Dingsing jau ginwang San Luka sara ninghtawn lana zup ja IDP camp kaw shanu nga ai, Zinwa Hkawn Tawng gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum nngai. N nga mat wa sai tsawra ai chyinghkai kawa, Zinwa, Dim Mai, Nu Lazum Kawlum, Sumlut Tawng ni a wenyi galoi mung Karai Kasang Wa hte rau rai nga u ga, bai kanu kawa poi du wa shagu, grai marit myit dum ai hte n nga mat wa sai kanu kawa ni yawng mung, sumsing mungdan kaw nna hkap madat la lu ga matu, kanu kawa poi hpe myit dum let laksan hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa, Kuhkai jau ginwang, Mawham mare daw 4 kaw e nga lai wa nna ya ten Miwa mung, Kansu kaw nga nga ai Elizabeth Lasham Roi Wang gaw, nta buga de nga ai chyeju madu chyinghkai nu Margaret Jangmaw Htu ngwipyaw hkam kaja nga u ga, anau ni hpe matsan mayan jam jau hkam let, madi manyap jan marang lapran e shagu shaja let, bawsin makawp maga ya sai chyinghkai nu a chyeju anau ni hta e dam lada kaba la nga ai. Anau ni shut shai kau sai shahpyit mara ni hpe mung, nu mara raw kau ya rit, nu ngwipyaw hkam kaja nga u ga, nu myit ngwi simsa lam lu la mu ga, ngai kasha galoi mung akyu hpyi ya nga nngai. Ndai kanu kawa poi shani hta ngai kasha du nga ai shara kaw nna laksan myit dum shakram dat let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Ya ten hta Australia mungdan kaw du taw nga ai chyeju madu chyinghkai nu yan wa rai nga ai, Wa Sara Joseph Latsen Yaw hte nu Josephine Nding Ja yan hpe anau ni rai nga ai, Rosa Latsen Bawk Mai, Mary Awng Latsen, David Latsen Zau Nan, James Latsen Jala, Elizabeth Latsen Hkawn Ja ni kaw nna, July shata 26 ya shani kanu kawa poi hpe myit dum shagrau ai hte, chyinghkai nu yan wa hpe mung, shingwi mahkawn ni hte hpyi shawn ya let, kanu kawa poi hpe shagrau dat ai mahkawn kumhpa. Mai Jayang jau ginwang, San Mary sara ninghtawn, pa kahtawng hpyen yen hta shanu nga ai jan Nhkum Bawk San gaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum dik ai. RVA hpe moi ngai naw kaji ai ten hta wa ni madat dat re ai hpe na yu ai. Ya dai ni du hkra mung agrin nga ai majaw kabu dik ai. Matut na mung agrin nga na matu hte e, ngai hpe RVA de laika ka bang na ngu karum hpyi yang, hpaji jaw la, karum la ai kaning rai nga ai, jan Elizabeth Maran Hkawn Nan hpe mung grai chyeju dum dik ai. Aning a ntsa Karai Kasang kaw na laklai ai shaman chyeju gaw galoi mung hkam la lu u ga, akyu hpyi ya dat let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Mukawng Jau Aseng Namsheng mare lawk masum kaw shanu nga nna, ya Kanbau magam bungli a majaw Pangwa ginra, Hulu shan kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng ningnan Karai Wa a chyeju hpe chyeju dum nngai. Kasha ni rai nga ai, Carmela Htoi Seng Sin, Petru Awng Seng Dan, Justina Damun Awng, Seng Mun Ja, Kanam Yawhan Lasang Mungdan Awng ni yawng, myit su kunghpan wa lu na matu, akyu hpyi ya let, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Elizabeth Lasham Roi Wang, Hpungtau Pawlu Malang Tulum ni ra sharawng hpyi shawn dat ai, jan hte shata ngu ai yu ngwi mahkawn hte shiga hkap madat nga ai, nu wa hpunau Jim Ban yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. lajang shakawn ai law. Dingle mahkawn hte shakawn, sen jaw kin hte ana yang hpe shakawn, kabu awng dawng shakawn ai law. E, ani seng wa she rai nga ai, malu masha ni grai mari jinghkum nga ai le, gara de sa na ma? Aw, na nhpu doi, mare de nta wang wa kawan yu ga nga nna, malu masha ni mari shachyip ya nga ai law. Hka, ya aning tawng gaw gara de ma? Aning seng nang hpa n na shi ai i? Le, hpa baw shiga wa re ta? Ya hte sha anhte hpyen yen kyem na gu mi tung awng gam le, hpyen maza zim taw sai nga majaw, mare de wa na shi na sun sa ai lam kaw hkam bawm kabye hkala la ai da le. Asha i, awng gam bawm hkala la ai aw, aga myit n pyaw sai wa re. Re law, ningseng i ya, hpu doi mare de wa na nga ai gaw, grai sadi ra na re lu, ya ten hpyen masa mi zim ai she nga tim, jai lang da sai hkam bawm hte kapaw chye ai laknak ngam arung arai ni gaw, masha kaja ai, n kaja ai, gran ginhka taw na n re ai majaw, masha asak si sum ai madang hku na, aten ntam kapaw chye ai baw re ai da. Ngut yang, hkam bawm hte majan laknak ngam ni gaw, galoi ma hpoi mat ai, asak htum ai lam n nga ai da. E law, hka ya aning tawng tsun dan yang she, gara de pyi le hkawm na zawn n nga mat nga le. Ngut nna, sadi maja ra ai shara ni hpe mung aning ni chye da ra ai lu. Le, naw she tsun dan yu rit. Bawm sadi jaw masat nga ai shara ni, majan na majaw tawn kau da sai mare kahtawng ni, yi sun hkauna nam maling ni, majan nhpan byin ai shara ni, hpyen dap dingsa ni, hpyen shagit shara ni, kadai nlang mat sai lam hte mahkrai dingsa ni, myit hprap wan shadaw ni, hka dim hka pawt ni, hkala hkrum ai shing n rai, si taw ai dusat mang ni nga ai shara hkan, tsep kawp n mai sa ai, ngut nna, waya sumri daw ni hte, myit hta nsen na zawn san ai rai ni hpe mu hkrup yang, n sa jum, n sa hkra ai gaw, kaja dik rai nga ai. Aw, atsawm myit yu yang gaw, hkrit tsang hpa wa she rai nga ai i? Htaw na nhpu doi she hkan sa wa nga ai. Nau na na hkan sa wa yu ai le, lam kaw hpa wa byin taw sai kun ngu yang, nan ning wa she jahta taw nga hka gaw. Aw, nang hpawt de hkawm na lam wa jahta hkat nga ga ai. Hpa baw lam ni wa ta ai? Aw, majan byin lai sai shara hkan, naw sadi maja ra ai lam wa tsun dan hkat nga ga ai, an ning hkrai. Ngai mung ya hteng, kyem kaw bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw hpung ni kawn sa tsun dan ai kaw, madat la nna grai gaw n gwi ai re wa, hka, rai tim, mare de n wa kawan ai mung shaning kaba rai mat nna, wa yu na re ngu hkyen taw ai wa rai nga ai. Dai shaloi tsun dan ai lam ni mung, anhte mung shawa ni a matu gaw grai akyu rawng ai re. Dai lamang hta ngai grau matsing la ai gaw, shimlum lam a shingtawn ga ni rai nga ai. Anhte yawng chye da ra ai gaw, hkrit tsang ra ai gaiwang shara de hkum sa, hkrit tsang ra ai arung arai ni hpe ahtawk hkra ai jum tek lang ai lam hkum galaw, hkrit tsang ra ai rai lama ma mu hkrup wa yang seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Sadi maja ga, bawm tsinyam kaw na lawt lu hkra shimlum ai hku nga sa ga. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.